Bonsoir peuple bien-aimé de Dieu. Nous voici de nouveau à ce moment privilégié de la journée, ce portail entre l'agitation du jour et le repos de la nuit. C'est un temps pour souffler, pour déposer les outils, les soucis, les masques. Mais c'est aussi un temps où notre cœur peut se sentir exposé. La journée, avec ses défis, a peut-être ébréché notre confiance, ébranlé nos certitudes, les promesses non tenues par les autres, nos propres échecs à tenir, nos résolutions, les nouvelles d'un monde instable. Tout cela peut créer en nous un sentiment de fragilité. Nous aspirons à quelque chose de solide, de fiable, de constant sur lequel nous appuyer pour trouver le sommeil en paix. Ce soir, nous allons nous ancrer dans l'une des vérités les plus solides de tout l'univers. Une vérité mise en lumière de façon spectaculaire dans le psaume 91. Après avoir évoqué l'image tendre de Dieu nous couvrant de ses plumes, comme une mère aux oiseaux, le psalmiste utilise une métaphore de guerre puissante et rassurante. Il déclare au verset 4 « Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse ». Méditons profondément sur cette affirmation, notre protection n'est pas une force anonyme ou une énergie cosmique. C'est une qualité intrinsèque au caractère de Dieu, sa fidélité. La fidélité de Dieu, c'est sa fiabilité absolue. C'est le fait qu'il est entièrement digne de confiance. Il ne ment jamais. Il ne change jamais d'avis. Il tient toujours ses promesses. Sa nature est constante. Son amour est éternel. Le psalmiste dit que cette qualité, la fidélité de Dieu, n'est pas seulement un concept théologique abstrait. Elle est une arme défensive, un bouclier et même une cuirasse, une armure corporelle. Imaginez un soldat romain, son grand bouclier, le scutum, pouvait le couvrir de la tête aux genoux, le protégeant des flèches, des lances, des épées. C'est l'image que nous avons ici. La fidélité de Dieu est ce grand bouclier qui nous enveloppe. Cela signifie que lorsque les flèches du doute, de la peur, de l'accusation ou de l'incertitude sont tirées contre nous, nous pouvons lever le bouclier de la fidélité de Dieu. Nous ne disons pas « je suis assez fort pour résister », mais nous disons « et mon Dieu est fidèle et je me tiens derrière lui ». Notre sécurité ne dépend pas de la force de notre propre foi, mais de l'objet de notre foi, un Dieu inébranlablement fidèle. Ce soir, notre prière sera un acte conscient de nous placer derrière ce bouclier. Nous allons laisser cette vérité devenir le rempart de notre esprit et le repos de notre âme. Alors cessons de nous battre avec nos propres forces. Arrêtons de nous exposer inutilement aux attaques de l'ennemi. Par un acte de foi humble et déterminé, retirons-nous derrière le bouclier indestructible que notre Père nous offre. Inclinons nos cœurs pour nous abriter dans sa fidélité. Ô Dieu de vérité éternelle, dont la fidélité subsiste d'âge en âge, nous nous approchons de ton trône ce soir avec des cœurs remplis de gratitude. Nous te louons parce que tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour te repentir. Ce que tu as dit, tu le fais. Ce que tu as promis, tu l'accomplis. Les cieux et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais. Nous te remercions pour ta fidélité qui nous a gardés tout au long de cette journée. Chaque souffle que nous avons respiré était un cadeau de ta fidélité. Chaque battement de notre cœur était un témoignage de ta constance. Père, nous confessons que nous n'avons pas toujours honoré ta fidélité. Nous avons souvent agi comme si tout reposait sur nos épaules. Nous avons douté de tes promesses lorsque les circonstances semblaient contraires. Nous avons eu plus confiance dans les bulletins de nouvelles que dans la bonne nouvelle de ton royaume. Nous avons placé notre foi dans la fiabilité des hommes et nous avons été déçus. Pardonne notre amnésie spirituelle. Pardonne notre manque de confiance. Lave-nous dans le sang de Jésus, l'agneau, le témoin fidèle et véritable. Nous voulons ce soir reconstruire l'autel de notre confiance sur le roc inébranlable de ta fidélité.
Père, notre foi étant maintenant réalignée sur ton caractère immuable, nous choisissons de lever activement le bouclier de ta fidélité contre toutes les menaces spécifiques qui cherchent à nous troubler cette nuit. Seigneur, conformément à ta parole dans le psaume 91, nous déclarons que ta fidélité est notre bouclier et notre cuirasse. Face à la flèche de l'accusation qui nous rappelle nos fautes passées et nos échecs d'aujourd'hui, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Hébreux 8:12, « Je pardonnerai leurs iniquités et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. » Nous nous tenons derrière ces 7 promesses. Nous sommes pardonnés non parce que nous le méritons, mais parce que tu es fidèle à ton alliance en Christ. Face à la flèche de l'anxiété pour le lendemain pour nos enfants, pour notre travail, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Matthieu 6:33 de nous donner tout ce dont nous avons besoin si nous cherchons premièrement ton royaume. Tu as promis dans Philippiens 1:6 que celui qui a commencé en nous une bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Nous nous abritons derrière ces promesses. Notre avenir est entre les mains d'un Dieu fidèle. Face à la flèche de la solitude qui nous fait nous sentir invisibles et abandonnés, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Hébreux 13:5 « Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point ». Nous nous reposons sur cette parole. Même si nous sommes seuls dans notre chambre, nous ne sommes pas seuls car le Dieu fidèle est avec nous. Face à la flèche de la peur de la mort, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Jean 11:25 « Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. » Ta fidélité garantit notre espérance éternelle. Entièrement couvert par cette armure divine, sachant que chaque flèche est interceptée par la vérité de ton caractère, nous pouvons maintenant relâcher toute notre garde personnelle et nous abandonner à un repos total. Père céleste, protégé par le bouclier de ta fidélité, nous nous abandonnons entre tes mains pour cette nuit. Nous te confions la garde de nos pensées. Nous les soumettons à Christ. Nous refusons de méditer sur les mensonges et les doutes. Au lieu de cela, nous demandons que ton esprit nous aide à méditer sur ta bonté, ta grandeur et ta fidélité. Que nos dernières pensées avant de nous endormir soient pour toi. Nous te confions la garde de nos émotions. Apaise nos cœurs si des vagues de tristesse ou de peur essaient de monter. Que le bouclier de ta fidélité soit la digue qui les empêche de nous submerger. Remplis-nous d'une joie et d'une paix tranquille qui découle de la confiance en toi. Nous te confions la garde de nos corps. Nous nous reposons en sachant que celui qui a formé nos corps dans le secret est capable de les garder et de les restaurer pendant notre sommeil. Nous déclarons que même notre repos est un acte d'adoration, une démonstration de notre confiance en ta fidélité infaillible. Nous n'avons pas besoin de nous agiter pour résoudre nos problèmes cette nuit. Nous pouvons dormir car notre Dieu fidèle est à l'œuvre. Notre propre cœur étant en paix derrière ce bouclier, nous voulons maintenant l'utiliser pour couvrir par l'intercession ceux qui nous sont chers et qui se sentent peut-être exposés et sans défense ce soir. Dieu de toute alliance, nous levons le bouclier de ta fidélité sur nos familles. Nous prions qu'ils puissent eux aussi connaître la sécurité que procure ta constance. Nous prions pour nos enfants qu'ils grandissent avec une confiance inébranlable en un Dieu qui tient toujours ses promesses. Nous prions pour nos amis et nos voisins qui sont peut-être en proie au cynisme ayant été déçus tant de fois. Seigneur, montre-leur ta fidélité. Sois la vérité stable dans leur monde instable. Nous prions pour les pasteurs, les leaders et les serviteurs de Dieu qui peuvent se sentir fatigués et découragés, tentés de douter de leur appel. Renouvelle leur force en leur rappelant ta fidélité à leur égard et à l'égard de ton Église. Nous prions pour ceux qui ont reçu une promesse de ta part et qui attendent son accomplissement depuis longtemps. Encourage-les, Seigneur.
Rappelle-leur que tu n'es pas lent à exécuter tes promesses, mais que tu agis en ton temps parfait. Fortifie leur foi et aide-les à se tenir derrière le bouclier de ta fidélité jusqu'à ce que la promesse se matérialise. Bien-aimé, la fidélité de Dieu n'est pas une simple idée réconfortante. C'est le fondement de notre paix. C'est le bouclier qui nous permet de dormir tranquille même si la guerre fait rage autour de nous. La fidélité de Dieu signifie que son amour pour vous ce soir est le même que celui d'hier et qu'il sera le même demain. Sa décision de vous pardonner en Christ est irrévocable. Sa promesse d'être avec vous est inconditionnelle. C'est sur cette base que nous pouvons nous reposer. Alors l'appel à l'action ce soir est un appel à la mémoire. Avant de fermer les yeux, prenez 1 minute pour vous rappeler d'un moment précis dans votre vie où Dieu a été fidèle. Un moment où il a pourvu, où il a protégé, où il a guidé, où il a pardonné. Remémorez-vous ce moment. Remerciez Dieu pour cela. En faisant cela, vous polissez le bouclier de la foi. Vous vous rappelez à vous-même que le Dieu qui a été fidèle hier est le même qui sera fidèle cette nuit et pour l'éternité. Laissez ce souvenir de sa fidélité être la dernière pensée dans votre esprit avant de vous endormir. Laissez-le être le gardien de vos rêves et la garantie de votre paix. Que la fidélité du Père soit votre rempart. Que la grâce du Fils soit votre repos et que la communion du Saint-Esprit soit votre paix cette nuit et pour toujours. Amen. Reposez-vous bien derrière le bouclier. Bonsoir peuple bien-aimé de Dieu. Nous voici de nouveau à ce moment privilégié de la journée, ce portail entre l'agitation du jour et le repos de la nuit. C'est un temps pour souffler, pour déposer les outils, les soucis, les masques. Mais c'est aussi un temps où notre cœur peut se sentir exposé. La journée, avec ses défis, a peut-être ébréché notre confiance, ébranlé nos certitudes, les promesses non tenues par les autres, nos propres échecs à tenir, nos résolutions, les nouvelles d'un monde instable. Tout cela peut créer en nous un sentiment de fragilité. Nous aspirons à quelque chose de solide, de fiable, de constant sur lequel nous appuyer pour trouver le sommeil en paix. Ce soir, nous allons nous ancrer dans l'une des vérités les plus solides de tout l'univers. Une vérité mise en lumière de façon spectaculaire dans le psaume 91. Après avoir évoqué l'image tendre de Dieu nous couvrant de ses plumes, comme une mère aux oiseaux, le psalmiste utilise une métaphore de guerre puissante et rassurante. Il déclare au verset 4 « Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse ». Méditons profondément sur cette affirmation, notre protection n'est pas une force anonyme ou une énergie cosmique. C'est une qualité intrinsèque au caractère de Dieu, sa fidélité. La fidélité de Dieu, c'est sa fiabilité absolue. C'est le fait qu'il est entièrement digne de confiance. Il ne ment jamais. Il ne change jamais d'avis. Il tient toujours ses promesses. Sa nature est constante. Son amour est éternel. Le psalmiste dit que cette qualité, la fidélité de Dieu, n'est pas seulement un concept théologique abstrait. Elle est une arme défensive, un bouclier et même une cuirasse, une armure corporelle. Imaginez un soldat romain, son grand bouclier, le scutum, pouvait le couvrir de la tête aux genoux, le protégeant des flèches, des lances, des épées. C'est l'image que nous avons ici. La fidélité de Dieu est ce grand bouclier qui nous enveloppe. Cela signifie que lorsque les flèches du doute, de la peur, de l'accusation ou de l'incertitude sont tirées contre nous, nous pouvons lever le bouclier de la fidélité de Dieu. Nous ne disons pas « je suis assez fort pour résister », mais nous disons « et mon Dieu est fidèle et je me tiens derrière lui ». Notre sécurité ne dépend pas de la force de notre propre foi, mais de l'objet de notre foi, un Dieu inébranlablement fidèle. Ce soir, notre prière sera un acte conscient de nous placer derrière ce bouclier. Nous allons laisser cette vérité devenir le rempart de notre esprit et le repos de notre âme. Alors cessons de nous battre avec nos propres forces. Arrêtons de nous exposer inutilement aux attaques de l'ennemi.
Par un acte de foi humble et déterminé, retirons-nous derrière le bouclier indestructible que notre Père nous offre. Inclinons nos cœurs pour nous abriter dans sa fidélité. Ô Dieu de vérité éternelle, dont la fidélité subsiste d'âge en âge, nous nous approchons de ton trône ce soir avec des cœurs remplis de gratitude. Nous te louons parce que tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour te repentir. Ce que tu as dit, tu le fais. Ce que tu as promis, tu l'accomplis. Les cieux et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais. Nous te remercions pour ta fidélité qui nous a gardés tout au long de cette journée. Chaque souffle que nous avons respiré était un cadeau de ta fidélité. Chaque battement de notre cœur était un témoignage de ta constance. Père, nous confessons que nous n'avons pas toujours honoré ta fidélité. Nous avons souvent agi comme si tout reposait sur nos épaules. Nous avons douté de tes promesses lorsque les circonstances semblaient contraires. Nous avons eu plus confiance dans les bulletins de nouvelles que dans la bonne nouvelle de ton royaume. Nous avons placé notre foi dans la fiabilité des hommes et nous avons été déçus. Pardonne notre amnésie spirituelle. Pardonne notre manque de confiance. Lave-nous dans le sang de Jésus, l'agneau, le témoin fidèle et véritable. Nous voulons ce soir reconstruire l'autel de notre confiance sur le roc inébranlable de ta fidélité. Père, notre foi étant maintenant réalignée sur ton caractère immuable, nous choisissons de lever activement le bouclier de ta fidélité contre toutes les menaces spécifiques qui cherchent à nous troubler cette nuit. Seigneur, conformément à ta parole dans le psaume 91, nous déclarons que ta fidélité est notre bouclier et notre cuirasse. Face à la flèche de l'accusation qui nous rappelle nos fautes passées, et nos échecs d'aujourd'hui, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Hébreux 8:12, « Je pardonnerai leurs iniquités et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. » Nous nous tenons derrière ces 7 promesses. Nous sommes pardonnés non parce que nous le méritons, mais parce que tu es fidèle à ton alliance en Christ. Face à la flèche de l'anxiété pour le lendemain, pour nos enfants, pour notre travail, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Matthieu 6:33 de nous donner tout ce dont nous avons besoin si nous cherchons premièrement ton royaume. Tu as promis dans Philippiens 1:6 que celui qui a commencé en nous une bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Nous nous abritons derrière ces promesses. Notre avenir est entre les mains d'un Dieu fidèle. Face à la flèche de la solitude qui nous fait nous sentir invisibles et abandonnés, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Hébreux 13:5 « Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point ». Nous nous reposons sur cette parole. Même si nous sommes seuls dans notre chambre, nous ne sommes pas seuls car le Dieu fidèle est avec nous. Face à la flèche de la peur de la mort, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Jean 11:25 « Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. » Ta fidélité garantit notre espérance éternelle. Entièrement couvert par cette armure divine, sachant que chaque flèche est interceptée par la vérité de ton caractère, nous pouvons maintenant relâcher toute notre garde personnelle et nous abandonner à un repos total. Père céleste, protégé par le bouclier de ta fidélité, nous nous abandonnons entre tes mains pour cette nuit. Nous te confions la garde de nos pensées. Nous les soumettons à Christ. Nous refusons de méditer sur les mensonges et les doutes. Au lieu de cela, nous demandons que ton esprit nous aide à méditer sur ta bonté, ta grandeur et ta fidélité. Que nos dernières pensées avant de nous endormir soient pour toi. Nous te confions la garde de nos émotions. Apaise nos cœurs si des vagues de tristesse ou de peur essaient de monter. Que le bouclier de ta fidélité soit la digue qui les empêche de nous submerger. Remplis-nous d'une joie et d'une paix tranquille qui découle de la confiance en toi. Nous te confions la garde de nos corps. Nous nous reposons
en sachant que celui qui a formé nos corps dans le secret est capable de les garder et de les restaurer pendant notre sommeil. Nous déclarons que même notre repos est un acte d'adoration, une démonstration de notre confiance en ta fidélité infaillible. Nous n'avons pas besoin de nous agiter pour résoudre nos problèmes cette nuit. Nous pouvons dormir car notre Dieu fidèle est à l'œuvre. Notre propre cœur étant en paix derrière ce bouclier, nous voulons maintenant l'utiliser pour couvrir par l'intercession ceux qui nous sont chers et qui se sentent peut-être exposés et sans défense ce soir. Dieu de toute alliance, nous levons le bouclier de ta fidélité sur nos familles. Nous prions qu'ils puissent eux aussi connaître la sécurité que procure ta constance. Nous prions pour nos enfants qu'ils grandissent avec une confiance inébranlable en un Dieu qui tient toujours ses promesses. Nous prions pour nos amis et nos voisins qui sont peut-être en proie au cynisme ayant été déçus tant de fois. Seigneur, montre-leur ta fidélité. Sois la vérité stable dans leur monde instable. Nous prions pour les pasteurs, les leaders et les serviteurs de Dieu qui peuvent se sentir fatigués et découragés, tentés de douter de leur appel. Renouvelle leur force en leur rappelant ta fidélité à leur égard et à l'égard de ton Église. Nous prions pour ceux qui ont reçu une promesse de ta part et qui attendent son accomplissement depuis longtemps. Encourage-les, Seigneur. Rappelle-leur que tu n'es pas lent à exécuter tes promesses, mais que tu agis en ton temps parfait. Fortifie leur foi et aide-les à se tenir derrière le bouclier de ta fidélité jusqu'à ce que la promesse se matérialise. Bien-aimé, la fidélité de Dieu n'est pas une simple idée réconfortante. C'est le fondement de notre paix. C'est le bouclier qui nous permet de dormir tranquille même si la guerre fait rage autour de nous. La fidélité de Dieu signifie que son amour pour vous ce soir est le même que celui d'hier et qu'il sera le même demain. Sa décision de vous pardonner en Christ est irrévocable. Sa promesse d'être avec vous est inconditionnelle. C'est sur cette base que nous pouvons nous reposer. Alors l'appel à l'action ce soir est un appel à la mémoire. Avant de fermer les yeux, prenez 1 minute pour vous rappeler d'un moment précis dans votre vie où Dieu a été fidèle. Un moment où il a pourvu, où il a protégé, où il a guidé, où il a pardonné. Remémorez-vous ce moment. Remerciez Dieu pour cela. En faisant cela, vous polissez le bouclier de la foi. Vous vous rappelez à vous-même que le Dieu qui a été fidèle hier est le même qui sera fidèle cette nuit et pour l'éternité. Laissez ce souvenir de sa fidélité être la dernière pensée dans votre esprit avant de vous endormir. Laissez-le être le gardien de vos rêves et la garantie de votre paix. Que la fidélité du Père soit votre rempart. Que la grâce du Fils soit votre repos et que la communion du Saint-Esprit soit votre paix cette nuit et pour toujours. Amen. Reposez-vous bien derrière le bouclier. Bonsoir peuple bien-aimé de Dieu. Nous voici de nouveau à ce moment privilégié de la journée, ce portail entre l'agitation du jour et le repos de la nuit. C'est un temps pour souffler, pour déposer les outils, les soucis, les masques. Mais c'est aussi un temps où notre cœur peut se sentir exposé. La journée, avec ses défis, a peut-être ébréché notre confiance, ébranlé nos certitudes, les promesses non tenues par les autres, nos propres échecs à tenir, nos résolutions, les nouvelles d'un monde instable. Tout cela peut créer en nous un sentiment de fragilité. Nous aspirons à quelque chose de solide, de fiable, de constant sur lequel nous appuyer pour trouver le sommeil en paix. Ce soir, nous allons nous ancrer dans l'une des vérités les plus solides de tout l'univers. Une vérité mise en lumière de façon spectaculaire dans le psaume 91. Après avoir évoqué l'image tendre de Dieu nous couvrant de ses plumes, comme une mère aux oiseaux, le psalmiste utilise une métaphore de guerre puissante et rassurante. Il déclare au verset 4 « Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse ». Méditons profondément sur cette affirmation, notre protection n'est pas une force anonyme ou une énergie cosmique. C'est une qualité intrinsèque au caractère de Dieu, sa fidélité.
La fidélité de Dieu, c'est sa fiabilité absolue. C'est le fait qu'il est entièrement digne de confiance. Il ne ment jamais. Il ne change jamais d'avis. Il tient toujours ses promesses. Sa nature est constante. Son amour est éternel. Le psalmiste dit que cette qualité, la fidélité de Dieu, n'est pas seulement un concept théologique abstrait. Elle est une arme défensive, un bouclier et même une cuirasse, une armure corporelle. Imaginez un soldat romain, son grand bouclier, le scutum, pouvait le couvrir de la tête aux genoux, le protégeant des flèches, des lances, des épées. C'est l'image que nous avons ici. La fidélité de Dieu est ce grand bouclier qui nous enveloppe. Cela signifie que lorsque les flèches du doute, de la peur, de l'accusation ou de l'incertitude sont tirées contre nous, nous pouvons lever le bouclier de la fidélité de Dieu. Nous ne disons pas « je suis assez fort pour résister », mais nous disons « et mon Dieu est fidèle et je me tiens derrière lui ». Notre sécurité ne dépend pas de la force de notre propre foi, mais de l'objet de notre foi, un Dieu inébranlablement fidèle. Ce soir, notre prière sera un acte conscient de nous placer derrière ce bouclier. Nous allons laisser cette vérité devenir le rempart de notre esprit et le repos de notre âme. Alors cessons de nous battre avec nos propres forces. Arrêtons de nous exposer inutilement aux attaques de l'ennemi. Par un acte de foi humble et déterminé, retirons-nous derrière le bouclier indestructible que notre Père nous offre. Inclinons nos cœurs pour nous abriter dans sa fidélité. Ô Dieu de vérité éternelle, dont la fidélité subsiste d'âge en âge, nous nous approchons de ton trône ce soir avec des cœurs remplis de gratitude. Nous te louons parce que tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour te repentir. Ce que tu as dit, tu le fais. Ce que tu as promis, tu l'accomplis. Les cieux et la terre passeront, mais tes paroles ne passeront jamais. Nous te remercions pour ta fidélité qui nous a gardés tout au long de cette journée. Chaque souffle que nous avons respiré était un cadeau de ta fidélité. Chaque battement de notre cœur était un témoignage de ta constance. Père, nous confessons que nous n'avons pas toujours honoré ta fidélité. Nous avons souvent agi comme si tout reposait sur nos épaules. Nous avons douté de tes promesses lorsque les circonstances semblaient contraires. Nous avons eu plus confiance dans les bulletins de nouvelles que dans la bonne nouvelle de ton royaume. Nous avons placé notre foi dans la fiabilité des hommes et nous avons été déçus. Pardonne notre amnésie spirituelle. Pardonne notre manque de confiance. Lave-nous dans le sang de Jésus, l'agneau, le témoin fidèle et véritable. Nous voulons ce soir reconstruire l'autel de notre confiance sur le roc inébranlable de ta fidélité. Père, notre foi étant maintenant réalignée sur ton caractère immuable, nous choisissons de lever activement le bouclier de ta fidélité contre toutes les menaces spécifiques qui cherchent à nous troubler cette nuit. Seigneur, conformément à ta parole dans le psaume 91, nous déclarons que ta fidélité est notre bouclier et notre cuirasse. Face à la flèche de l'accusation qui nous rappelle nos fautes passées, et nos échecs d'aujourd'hui, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Hébreux 8:12, « Je pardonnerai leurs iniquités et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. » Nous nous tenons derrière ces 7 promesses. Nous sommes pardonnés non parce que nous le méritons, mais parce que tu es fidèle à ton alliance en Christ. Face à la flèche de l'anxiété pour le lendemain, pour nos enfants, pour notre travail, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Matthieu 6:33 de nous donner tout ce dont nous avons besoin si nous cherchons premièrement ton royaume. Tu as promis dans Philippiens 1:6 que celui qui a commencé en nous une bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Nous nous abritons derrière ces promesses. Notre avenir est entre les mains d'un Dieu fidèle. Face à la flèche de la solitude qui nous fait nous sentir invisibles et abandonnés, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Hébreux 13:5 « Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point ».
nous nous reposons sur cette parole. Même si nous sommes seuls dans notre chambre, nous ne sommes pas seuls, car le Dieu fidèle est avec nous. Face à la flèche de la peur de la mort, nous levons le bouclier de ta fidélité. Tu as promis dans Jean 11, 25, « Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. » Ta fidélité garantit notre espérance éternelle. Entièrement couvert par cette armure divine, sachant que chaque flèche est interceptée par la vérité de ton caractère, nous pouvons maintenant relâcher toute notre garde personnelle et nous abandonner à un repos total. Père céleste, protégé par le bouclier de ta fidélité, nous nous abandonnons entre tes mains pour cette nuit. Nous te confions la garde de nos pensées. Nous les soumettons à Christ. Nous refusons de méditer sur les mensonges et les doutes. Au lieu de cela, nous demandons que ton esprit nous aide à méditer sur ta bonté, ta grandeur et ta fidélité. Que nos dernières pensées avant de nous endormir soient pour toi. Nous te confions la garde de nos émotions. Apaise nos cœurs si des vagues de tristesse ou de peur essaient de monter. Que le bouclier de ta fidélité soit la digue qui les empêche de nous submerger. Remplis-nous d'une joie et d'une paix tranquille qui découle de la confiance en toi. Nous te confions la garde de nos corps. Nous nous reposons en sachant que celui qui a formé nos corps dans le secret est capable de les garder et de les restaurer pendant notre sommeil. Nous déclarons que même notre repos est un acte d'adoration, une démonstration de notre confiance en ta fidélité infaillible. Nous n'avons pas besoin de nous agiter pour résoudre nos problèmes cette nuit. Nous pouvons dormir car notre Dieu fidèle est à l'œuvre. Notre propre cœur étant en paix derrière ce bouclier, nous voulons maintenant l'utiliser pour couvrir par l'intercession ceux qui nous sont chers et qui se sentent peut-être exposés et sans défense ce soir. Dieu de toute alliance, nous levons le bouclier de ta fidélité sur nos familles. Nous prions qu'ils puissent eux aussi connaître la sécurité que procure ta constance. Nous prions pour nos enfants qu'ils grandissent avec une confiance inébranlable en un Dieu qui tient toujours ses promesses. Nous prions pour nos amis et nos voisins qui sont peut-être en proie au cynisme ayant été déçus tant de fois. Seigneur, montre-leur ta fidélité. Sois la vérité stable dans leur monde instable. Nous prions pour les pasteurs, les leaders et les serviteurs de Dieu qui peuvent se sentir fatigués et découragés, tentés de douter de leur appel. Renouvelle leur force en leur rappelant ta fidélité à leur égard et à l'égard de ton Église. Nous prions pour ceux qui ont reçu une promesse de ta part et qui attendent son accomplissement depuis longtemps. Encourage-les, Seigneur. Rappelle-leur que tu n'es pas lent à exécuter tes promesses, mais que tu agis en ton temps parfait. Fortifie leur foi et aide-les à se tenir derrière le bouclier de ta fidélité jusqu'à ce que la promesse se matérialise. Bien-aimé, la fidélité de Dieu n'est pas une simple idée réconfortante. C'est le fondement de notre paix. C'est le bouclier qui nous permet de dormir tranquille même si la guerre fait rage autour de nous. La fidélité de Dieu signifie que son amour pour vous ce soir est le même que celui d'hier et qu'il sera le même demain. Sa décision de vous pardonner en Christ est irrévocable. Sa promesse d'être avec vous est inconditionnelle. C'est sur cette base que nous pouvons nous reposer. Alors l'appel à l'action ce soir est un appel à la mémoire. Avant de fermer les yeux, prenez 1 minute pour vous rappeler d'un moment précis dans votre vie où Dieu a été fidèle. Un moment où il a pourvu, où il a protégé, où il a guidé, où il a pardonné. Remémorez-vous ce moment. Remerciez Dieu pour cela. En faisant cela, vous polissez le bouclier de la foi. Vous vous rappelez à vous-même que le Dieu qui a été fidèle hier est le même qui sera fidèle cette nuit et pour l'éternité. Laissez ce souvenir de sa fidélité être la dernière pensée dans votre esprit avant de vous endormir. Laissez-le être le gardien de vos rêves et la garantie de votre paix. Que la fidélité du Père soit votre rempart.
Que la grâce du Fils soit votre repos et que la communion du Saint-Esprit soit votre paix cette nuit et pour toujours. Amen. Reposez-vous bien derrière le bouclier.